À toi, qui confonds ma délicate chair avec ton tartare d'hier. À toi qui de ma peur fais fi, chevalier inversé venant combattre sa princesse. Car c'est par ce doux colibé, princesse, que tu choisis souvent de me nommer. Et quand à tes sollicitations forcées je ne réponds guère, me voilà en prostituée, changée. À toi qui oublies souvent que dans cette rue l'amour, hélas, je ne souhaite trouver. À toi qui par la force d'un mot, d'un geste déplacé, peut d'un sifflement détruire ma journée. À toi à qui cela importe peu, que je rentre chez moi angoissée, en colère, détruite. Sache qu'il m'arrive souvent d'avoir envie de te couper le sifflet. Comment ne pas t'en vouloir, toi qui fais de moi une poupée de chiffon, dénuée d'émotion, simple réceptacle de ton trop-plein d'hormones mâles, paraît-il, et de tes expressions salaces. Que la chaleur ébouillante ton cerveau jusqu'à te faire oublier que j'ai un cœur, qui puis-je? Je ne suis pour toi de toute façon qu'une silhouette toujours de mauvaise humeur. Réclamer de moi un sourire, voilà qui est fort osé, quand la seule pensée que tu m'inspires est une douce envie de mourir. Juriste encore amateur, pour toi le silence vaut acceptation. Sache que pour l'heure il ne signifie rien d'autre que ma résignation, quand je choisis de me taire, quand je choisis d'étouffer ma colère. Jusqu'alors j'avais peur, puis j'ai appris à t'ignorer, et maintenant que je te réponds, tu me ris au nez. L'été qui devrait me charmer me pèse, sortir est un poids, et je suis lasse de m'enfermer. Mais il faut le dire, je préfère cela à te croiser. Il y a toi qui désires, je crois, mon approbation, quand tu me cries sourdement le mot sexe dans l'oreille, tout en me frôlant en pleine rue. Et puis il y a toi aussi, toi et ton regard bovin qui paradait en vélo, toi qui m'interpelles à coups de sonnette comme si j'étais un animal dont tu voulais troubler la sérénité depuis l'extérieur de son enclos. Il y a toi en moto ou en voiture qui me gratifie de quelques coups de klaxon accompagnés d'interjections scabreuses de type « quand je souhaite passer au passage piéton ». Rien que ça, rien de plus. J'aime ton audace. Toi qui, uniquement pour mes beaux yeux, risques une amende pour usage d'avertisseur sonore intempestif. Il y a encore toi, là, caché, je te vois, toi qui me siffles quand je passe devant toi, et qui prétend de rien, qui joue le timide, l'effarouché, quand du regard je te fusille. Oh, et dernièrement il y a eu toi, qui a mimé une arme à feu, et qui a prétendu me tirer dessus. Le réalisme était à son comble, puisque tu as même étoffé ton interprétation, en y intégrant l'imitation quasi parfaite d'un bruit de déflagration. Klaxon, sonnette, bruitage, sifflement, remarques graveleuses, frôlement volontaire, mime. Autant de délicatesses qui, mises bout à bout, donnent envie tout doucement de ne plus jamais sortir de chez soi. Mais ça, mon doux prince, tu n'en as que faire. Il t'importe peu que mes envies divergent de tes fantasmes outranciers, qu'il te semble d'ailleurs si nécessaire de partager sur la place publique. Tu m'importunes, tu me pourris la vie et je rase les murs. Me cloître pour mieux t'éviter, il faut que cela cesse. Trouvons des solutions ensemble. D'abord, je propose un peu plus d'organisation. Pourquoi ne pas établir un planning afin d'étalonner vos remarques dégradantes entre harceleurs de rue? Cela permettrait ainsi d'éviter qu'elles ne se superposent et qu'en l'espace d'une sortie d'à peine 1 heure, on s'en prenne plein la tronche. Ensuite, organisons des ateliers ayant vocation à vous faire intégrer l'idée que nous ne sommes pas des objets, ni des métonymies ambulantes de chair et d'os qui se résumeraient à un corps, une paire de seins ou que sais-je. D'ailleurs, l'idée même d'une réalité parallèle où des paires de fesses se baladeraient dans la rue me répugne. Alors certes, mes solutions sont quelque peu précaires, mais tant qu'on nous traitera comme des vieux steaks moisis qui finissent par décongeler l'été venant, je ne saurais que faire. Dénoncer? Réagir? Ignorer? Dialoguer?